Oh, ada notifnya masuk. Hilang dia. Apa? Nasrul Official. Oh iya. Sudah kita tutup. Bilin saq due nah. Oke, saya mau sholat dulu ini. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat sore saudara-saudara di mana-mana Anda berada ya. Kali ini kita berada di Embung Tiang Sakra Barat. Ya, Tumbuk Timur ya. Kita mau numpang sholat dulu. Oh, ke bawah. Kita laksanakan ibadah sholat zuhur dulu, semeton jari senamian. Ada penampakan. Lembe tu dagang. Ni noh dengan-dengan te ni bareh tu besuruq ni. Orang sudah terima kasih. Oh ya, terima kasih. Udah makan belum? Belum. Kita baru perform yang pertama, baru selesai perform yang pertama. Kita mau numpang sholat dulu nih di rumah warga. Mbe, mbe bate. Tu badeq. Oh. Oh, agak miring saya kiri ya. Uni mbe telekung ini. Standar. Tanggap nih. Satu-satu katanya kita disambut sama Rama Band. Kok baru rentas nih? Mbe tao duduk sih? Dulu luah. Araq emang? Araq. Duduk, duduk, down. Rian, mbe tao sembahyang, Rian? Sabar dulu saudaraku, kita sholat. Tuh, andang tembok. Jalan, jalan kan? Kene ni. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saudara-saudaraku, selamat sore. Sore-sore tadi belum bisa sempat baca komen dikarenakan sedang melaksanakan ibadah sholat zuhur. Dan sekarang saya sudah selesai. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ya, tim Hunter, terima kasih. Di mana lokasi? Hari ini di Bung Tiang, di wilayahnya KYLS. Di mana lokasi hari ini? Semoga sehat, amin. Terima kasih, Mika Mayeza. Kenapa Mbak Nia tak sehat ke? Ya, dia sedikit sakit maag. Nanti kita carikan dia ubat. Apa itu? Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Amalia Fitri, batuk ya, batuk juga, perut juga sakit maag. FID Hong Kong, terima kasih. Jisma Cayang. Sekarang musim hujan di Malaysia semua tempat. Ah ya, di sini juga musim hujan. Sekarang musim ini di Lombok cuaca ke, ya, kadang hujan, kadang panas. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bekasi, Rizky Nur Lesmana. Waalaikumsalam warahmatullahi. Fans baru Irama Depang, salam dari Jember, terima kasih Jember. Ya, gonta-ganti, ganti. Bang, untuk Mbak Nia coba nyanyi Tak Ikhlas ne lagu Jawa. Ya, Mbak Nia kurang sehat ini, minta doanya saudara-saudaraku biar Mbak Nia segera pulih kembali karena dia sedang mengalami sakit perut. Batuk masih ya, nah. Bang Nasrul, mulai. Lagi Pengemis Cinta Joni Iskandar di Gerabang, insya Allah segera, segera. Makan dulu, Bang, semuanya pada makan. Oh iya, siap, siap, siap. Kita tunggu Mas Rian sama, apa namanya, siapa namanya ini, Widya dulu, biar kita sama-sama bisa dua porsi ini. Kalau empat orang biasanya dua-dua. Waalaikumsalam, sayang. Ngomong baru selesai sholat. Sakit nih, Mbak. Beta main te beleq Embung Tiang. Embung Tiang. Balen ABS TV Lombok jok lauq. Beta Riyadh Saudi hadir nyimak, terima kasih Mas. Salam leman Pijot. Ah, mai di merapat Pijot, Pijot rapat. Sakre atau nyongkol jok Sukerare. Salam, kita disambut sama Rama Band ya, dari informasinya yang kami dapatkan yang terkini, kita akan disambut oleh Rama Band. Tadi kita sempat berpapasan di jalan, mereka sudah mulai perform dan kita baru lewat sana. Salam langsung semua. Oh. Salam semua kru. Iya, Singapura juga. Terima kasih, terima kasih. Oh, di Singapura banyak flu dan batuk, cuaca juga tak menentu. Ya, sepertinya seluruh dunia kayaknya sedang cuaca kurang bersahabat ini. Sakre Bang, yes, Sakre, Sakra Barat. Bung Tiang. Mana Kapten Yogi? Kapten Yogi libur. Libur ke Cicimolan selama dia kerja. Jadi dia kerjanya hari Senin sampai dengan hari Jumat dan hari Sabtu Minggu baru dia bisa ikut ke Cimolan. Mana Kapten? Oh ya, sudah tadi. PLN UPK Lombok hadir, terima kasih. Marsuni, Marsuni, selamat petang. Oh, selamat petang. Ini bukannya Maya. Petang, siang. Oh. Selamat petang, Gai. Kabar alhamdulillah. Kabar ya, alhamdulillah sudah, intinya alhamdulillah, yang apapun kabarnya itu alhamdulillah. Karena itu ujian dari Allah. Mbe beleqan Irama atau Aziawi. Sound systemnya itu jaq Cimol kode itu jaq. Request lagu Efek Kendang Kelutuk, Efek Kendang Kelutuk, degdug, degdug, degdug. Nia jaga kesehatan, cepat gi cek dokter. Ya, insyaallah. Bang, sekarang Mbak Nia nampak gendut. Ya, itu sudah lama sih, sudah beberapa, ya, sekitar sebulan ini ya, semakin tembem, semakin gendut, alhamdulillah. Karena itu. Mbak Nia request lagu Cinta Luar Biasa. Oh iya, kemarin kita bawakan ya di acara Jalan Sehat itu Cinta Luar Binasa. Salam dari Aki Berik, Aki Berik Marwan. Kurus sendirian. Saya kurus ini. Kurus ini. Ayo, Bang, ayo. Ayo, kita mangan. Kita menuju tempat saji dulu. Ini foto boleh. Iya. Pak Randy. Ada air? Oh, dong. Nih, ya, deh. Ya, ini penampilan deh. Anu, Mama Marlina anu dia. Aku tos dia. Balik mudi nu aku mau lagu lain lah, dia pun dekat ada najib pirang kali. Mula araq ya, araq ya beli anu. Mau dah. Oh, betul. Salam semangat untuk semua kru Irama, terima kasih. Mbak Nia makin montok, auranya makin aura-auran tambah manis. Bang Nasur kalau bisa nyanyi jangan cuma Mbak Nia, kasihan. Mas Nur kalau bisa penyanyi jangan cuma Mbak Nia. Kalau Mbak Nia terus harusnya dua penyanyi biar gantian. Semoga cepat sembuh batuknya Mbak Nia. Amin ya rabbal alamin. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sehat. Telat enggak apa-apa, telat daripada terlambat. Bang garap lagu TKW. Berarti perempatan Rensing ya. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Siri Hiriati, Syule Badri, kepo jadi orang. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Eza Safaras, salam sehat selalu, salam. Bang, coba bawa lagu Tulus Angen. Bang, araq kecimol rapat leq bale baru di Zia Musik. Oh iya iya iya. Kecimol termahal itu kalau di Zia Musik katanya cerita. Hadir Kang Nasrul, terima kasih ADBR. Hadir Bos Nasrul, terima kasih. Lombok bagus kayak kok beri salam sama ayangnya. Dah. Si Uma jelema. Sabar. Sekedar. Oh, sekedar. Bang, baru, Bang, baru aku. Baik, terus beda. Maq, insya Allah hari Jumat beli. Kalau hari Jumat beli. Kantor pengadilan lagi. Malam Sabtu. Telat bulan gimana, Bang? Telat bulan apa itu telat bulan? Bang Nasrul, mana Bapak Spiroleng? Nggak ikut dia Bapak Spiroleng. Sultan. Makan itu. Di atas awan ini, Ton. Hai Lompen, halo juga Mbak Jusma. Atas ini. Ndot bete side ti, ndot side ti. Potongan coba mana? Mana mangganya yang banyak tadi? Ini? Nih, mangga yang banyak nih. Mangga banyak. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma barik lana fima razaqtana wa qina adzabannar. Kita kurangin dulu nasinya biar Beli belian Irama Turenata pade. Pade kebeli. Belian nasi ayo. Sikit produk. Ayo. Irama kecil Renata. Pade sikit produk. Alhamdulillah tempatnya sejuk. Enggak kayak kemarin. Kosong. Malik, lemak ni lagu sedia, Malik. Tobengan dan ngiring tobengan. Mantap, Pania sudah jadi kru Pasbul sekarang. Apa kena Pasbul? Corona, corona. Ngalah Bang Baok, nine tetep menang. Apa kanduq tie? Kanduq macem. Dua macem. Sudah lama tak dengar lagu Satu Untuk Selamanya. Lagi puasa ini nggak makan. Aneh. Berembe cuace tini, Bang Pen? Alhamdulillah cuace aman. Cerah ceria. Selamat makan, Abang. Ya, sih, lain. Purnama merindu nu sekali, Mbak Nia. Pareh. Mangan dulu. Jangan dulu yang tinggi-tinggi. Karani nggak ikut makan, dia ikut makan di atas. Ini dia nyanyi nih. Puasa Senin ya. Ya, begitulah. Senin Kamis. Ya Allah, sebiu bau. Ganteng banget baoq, ini kintu-kintu. Nah, kan gitu tuh. Eh, mangan kintu nih jelap. Bela yang ngiring tie tobengan. Berare. Nyambut si Rama. Rama Ben nyambut. Apa bau sebie? Iya, bau sebie. Iya, kurang pedes lagi nih. Hebat Bang Nasrul, makan kadu kacamata. Baik mangan kadu kacamata, nasi mangan. Mangan nu kadu ime. Benang be lai. Benang be lain tetanggep Irama jelo Kemis. Jelo Kemis. Mbe nang Kalimantan teh, Man? Langat tamu tipe Batu Asaq rubin no, peteluan no. Timuq no sekediq wah. Bagian be yang kan. Suranadi no. Timuq Suranadi. Kemis landah lin main Kemis. Ndeq care nanjaq Bang Nasrul ni, Ri Official. Mari, mari, mari. Yang jauh semakin mendekat, yang dekat semakin Eliana Sapitri, assalamualaikum Bang Pen. Salam sama yang lagi makan itu, Bang. Alhamdulillah, aduh, puasa. Nggak tahu puasanya sampai mana ini. Gitu-gitu, di negara mana sekarang kamu berada? Bang, kakek Sugiono ke mana? Sai kenen. Bang, kakek Sugiono ke mana? Selamat santap siang, grup Irama, semoga sehat selalu. Depok hadir. Terima kasih, Hermansyah. Waalaikumsalam, Ayu. Lexi pun hadir. Lagi di Bangladesh. Ya Allah, kintu-kintu kejelap dateng Bangladesh. Penasaran dia kintu-kintu. Bang Modes. Salam sama Widya Kacerani, Bang Pen. Oh, di Pademangan. Bang, apa artinya gembrot? Gembrot itu gemuk. Baik Dewi. Ku merajuklah, ku tak ditanyai, dah makan. Piran bae Bang Nasrul jok Lingsar malik. Aro enggak doang andelan Lingsar jaq Bang Nasrul. Piran main jok Lingsar. Mana araq jok Lingsar? Pintu-pintu. Landah dia kandah. Biar landah bawa ganti deh. Ya. Ganti pemujur ke Lombok Tengah. Bang, leq peken perempatan Rensing no mbe leman de, belok kiri lamun dateng leman Sakre. Kau dah cakap tak boleh merajuk buruk. Mbak Nia, salam ibundaku Erni Kroye. Mbe taoq mambarani tie no leq atas to mangan. Beh, saq dalem-dalem ere lah ijepne. Base mbe kadum tiuq, base sayang-sayang. Dalem-dalem ere. Ndaq ngeraos Widya kalau lagi makan, ntar keselek pun. Kirim nomor HP Big Boss Irama. Nah, berembe jaq kirimang. Berembe. Bareh kirimang via pos. Mbak Nia, awas disemutin, kamu kan manis. Psikologi itu. Masih sayang-sayang, bu iri-iri nu. Boleh abot kok lo keperes but. Widya kemarin ke mana nggak ikut tuh dicariin sama Om Joni. Rubin belum ikut. Oh, ie belauq. Ie belauq berbat, ie Wi deh. Ie lalo belauq berbat, Wi. Hah? Kan te mancuk lauq terus jebat sekediq. Ndeq. Ndeq bae mun sayang-sayang nu ie lueqan e. Ie lueqan o, jage sayang-sayang nu ja. Ie lueqan a. Nggak nyongkol kemarin, Bang Pen. Kemarin nggak nyongkol, nggak dikasih nyongkol pakai kecimol. Aku selapuq bahase kaq maklum lueq batur macem langan. Wow, kenaq ni. Ndaq bae kadu bahase Bangladesh bare. Pokoknya te sampai anu, te sampai bertais itu baru. Rani. Rani ikut, cuman dia di rumah sebelah. Baik, baik, sudah pertandingan liwat, soalnya. Liwat. Kenapa nggak pakai kecimol? Ndeq tebeng, Rubin. Gedang beleq 10 barungan kadu. Kemarin itu kita cepat pulang, alhamdulillah. Tapi cepat-cepat itu mah maghrib doang datang mak nek. Pire lagu main, Wi? Empat. Empat. Azia bega lu. Iya, baru ni bangun. Terakhir telu nih, tes sikit. Set up tipis, bayaran tebal. Tak ada doang masalah bayaran. Tak makan sama Mbak Nia, enggak. Soalnya ini yang empat orang belakangan makannya. Jombang hadir, Bang. Salam buat seluruh kru Irama Dopang. Amin, Budi-Budi. Kemarin yang pulang grup mana aja, Bang? Semuanya, yang kecimol dua-duanya pulang. Ngeri Sultan Nikute artis diundang. Her. Nia doang kangguq ke. Pire bayaran saq Uiq araq semendaq no? Nah, ndeq tao, Pak Bos ni. Normal, bayaran normal seperti biasa. Merajuklah Mbak pasal akad Kaisar Arya yang hidupnya diperhatikan. Iya lah, ya, anu lemaq ni. Julu Nia taoq tuaq Nia. Ni kan ni julu taoq ni. Maka sakit no lain berisi, ini kita lagi gawenan. Awas. SS betulkan orang merajuk muka buruk. Apa itu artinya merajuk muka buruk? Hadir Baok. Malam-malam. Sampai jelo Sabtu. Pukul apa-apa ndaraq maiq wah. Ndaraq maiq pokokne, aiq-aiq merasa apa dia kan. Tatang Susna, Bang, kemarin pada foto-foto sama artis ibu kota nggak, Bang? Enggak. Enggak. Yalah, karena kamu bukan siapa-siapa dong. Ah, itu SS. Gimana SS? Nah, jam 3 lebih 10 menit dia ngebang. Dia tak kepiaan sampai nani di sini. Dia doang enggak, enggak. Lain dia. Buat bekelor Mbak Nia, sekin gemuk. Nyekel lalo bagus fisik nani mangan. 20 menit lagi menjelang asar. Ya, udah muncul. Kan iya, bet anu, badut, Bang. Ini ada bawa tapi. Oke. Beng, jadi nih bumbu pahan. Kurang pedas serioq ruen bekelor. Ai. Piran ndeq pedas ruen. Nah. Bah, ke, aneh. Dek, nanti aku ajar bahasa Malaysia ya. Oh, siap. Nanti ajarin ya. Mbak Nia tambah tembem. Merajuk itu ngambek. Oh, iya, iya, iya. Mbe sesi kedua. Nah, ni kan semendaq. Nampak. Semoga tetap sehat semuanya. Amin ya robbal alamin. Semoga dijauhkan dari segala penyakit. Amin ya robbal alamin. Julu Nia taoq ni kali julu taoq ni. Kanggo bae ganggu dan mangan. Order ketupat dari Nasrul jeng jeng ocok-ocok. Adeh lagu Mengapa 2 nggak bakalan rilis nih? Nanti dirilis satu-satu. Yang lihat? Hah? Manu. Gue piano angkat di Bali. Oke, everybody join. Ada nge-live nih? Hah? Ada nge-live apa ada nge-record? Mulak badan. Ada apa tuh? Hadir. Ya, seberaq doang. Sila. Eh, no, araq nge-live ya. Bareng sama nonton. Oke, pindah ke apa nih? PJ Lombok. PJ Lombok sama Pak Pengulu. Pindah sama Pak Pengulu, terima kasih semuanya. Billahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. PJ Lombok.